Dia berkata, ya Allah, seandainya aku mati, bahkan aku tidak diciptakan sebelum kejadian ini, saking sakitnya beliau rasakan. Tapi pada saat itu, tatkala sempit, pada saat itu ada bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga ada yang menjeru, jangan kau terlalu resah, jangan terlalu sedih, jangan terlalu resah, akan ada bantuan dari Allah. حبيب امرأة حد يقدر يمسك النخلة حتى رجل من أقوى الرجال ما يجد النخلة ما يتحرك ولا يهتز فكيف بمرأة عند الولادة ما تقدر تهزه لكنها حركة عالم الشهادة لتكون حركة عالم الغيب قالوا لم يقل في النخلة تمر أصلا لكن مجرد ما وضعت يدها لتهزها اهتزت هذه النخلة واخضرت وطلعت بالتمر وتساقط الرطب وكان الفرج بالولادة الميسرة. Subhanallah. Pada saat itu Nabi Sayyidatina Maryam tatkala mengeluh kondisi yang sangat mendesak itu, sangat terjepit itu, kata Allah, jangan takut, akan ada bantuan dari Allah. Apa perintah Allah? Jangan, sebentar lagi akan ada bantuan di bawahmu, itu ada tikar yang empuk ataupun kasur yang empuk. Tugasmu goyang itu apa namanya? Pepah kurma, pohon kurma. Apa hikmahnya? Masa ada perempuan bisa menjatuhkan atau menggoncang pohon kurma? Laki-laki seperti kita aja nggak mampu, apalagi perempuan. Tapi ini perintah Allah. Allah menunjukkan apa yang kau mampu, ikhtiarlah, lakukan. Tapi subhanallah, dengan mujarrad ataupun tatkala Sayyidatina Maryam memegang itu pepah kurma dan digoyang, betul bergoyanglah pepah kurma itu, dan padahal pohon kurma itu nggak ada buah loh. Apa tujuannya? Tapi ini perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan karena perintah Allah itu dilakukan, disitulah ada bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. لا حركة من عالم الغيب إلا بحركة في عالم الشهادة فكذلك كل حركة في عالم الشهادة لابد لها أثر في عالم الغيب يظهر ولو بعد حين. Maka dari itulah kita tahu biasanya, umumnya tidak ada bantuan dari alam al-ghaib, artinya dari penguasa alam yaitu Allah Subhanahu Wa Taala, kecuali ada ikhtiar dari kita sang hamba yang menghuni bumi ini. Umumnya seperti itu. Biasanya bantuan Allah itu akan muncul setelah ada ikhtiar dari kita sang hamba. Begitu pula ikhtiarnya sang hamba pasti akan menampakkan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti orang yang menanam biji-bijian, anggaplah biji kopi, biji padi, satu contoh, ditanam di bawah tanah, tidak tampak apa, tapi Allah yang menumbuhkan. لا شك أن هذا المكان سيكون له أثر لأنه مسمى بمن محمد بن علي، هذا الذي كانت بدايته مثل نهايته من أقرانه، فاعتبر هذا بتبيان محمد بن علي شيخ مشيخة وأصل فرع أصل طريق ثمرها داني. مدحه سيد الإمام الحداد بهذا الكلام. Yakinkan di hati kita, insya Allah husnudzon didoakan oleh Syekh, sama tempat ini sudah ada usahanya, sudah ada tempatnya, dan dinisbatkan dengan siapa? Namanya siapa? Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali. Insya Allah tidak akan ada tempat ini ataupun dinisbatkan kepada beliau, pasti ada bantuan dari Allah, karena sebabnya sudah ada, ataupun ikhtiar dari kita sudah ada. Dan antum tahu pujiannya Habib Abdullah kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Muhammad bin Ali, Sayyidina Muhammad bin Ali Faqih Muqaddam. Beliau mengatakan bahwasanya bidayah makomnya beliau itu diibaratkan sama dengan nihayahnya makom-makom para aulia yang lain, saking agungnya makom beliau di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau mengambil istiqamah sama dengan kakeknya yaitu Imam Ali Zainal Abidin Ibn Husain. Beliau itu memiliki 1000 rakaat sunnah setiap hari. Sama hal itu juga dilakukan oleh Sayyidina Faqih Muqaddam, setiap hari 1000 rakaat yang dilakukan oleh beliau. الذي حفظ به المنهج من زمانه إلى هذه الساعة وإلى يوم القيامة إن شاء الله. Ada satu manhaj ataupun satu tindakan dan satu terobosan yang beliau ambil yang sampai detik ini akan menjadi kenang-kenangan ataupun menjadi penyelamat bagi beliau, bagi pengikutnya, keturunannya, dan manhaj selama sampai detik ini. Apa itu? Beliau mematahkan
pedang, sehingga ini akan menjadi contoh dan menjadi sebab penyelamat bagi pengikut beliau sampai detik ini, yaitu manhajus salam. الشباب الصغار قد يتعبهم الكلام لكن سيأتي وقت يفهمون هذا القرار اللي اتخذه سيدنا الفقيه ما كان سهل. كل من في مجتمعهم كانوا يرون خلافه حتى بعض شيوخهم لأنه كان يأتي إلى الدرس وسيفه على فخذه كما هي عادة الناس في زمان وكلهم بدو واحد يحمي نفسه. فكر ورأى أن هذا ما يصلح ولا يكون بهذا دين ولا يكون بهذا طريقة. رمى السيف واتخذ لباس التصوف بمعناه الذي كان في وقته وهو الفقر والزهد في الدنيا والبعد عن مظاهرها. وكل من في زمانه مستغربين من هذا، لكنه كان رجل يرى إلى البعيد ويفكر في المستقبل ويفكر فيما يبقى أثره عند الله سبحانه وتعالى ولا يطلب رضا الناس. Mungkin sebagian santri yang masih balita ya, atau masih muda tidak memahami pembicaraan saya ini, kata beliau. Mungkin kalian tidak paham apa yang saya maksud, tapi yakinlah 5 tahun yang akan datang, 10 tahun yang akan datang, kalian semua akan memahami apa yang saya maksud. Beliau mengambil goror, mengambil tindakan atau terobosan dan kebijakan seperti itu. Pada saat itu bukan semuanya setuju, bukan semua setuju. Bahkan ulama-ulama yang lain banyak yang ingkar. Waktu syuhi di antara masyaikh, guru-gurunya juga ada yang ingkar dengan kebijakan beliau, dengan terobosan beliau mematahkan pedang di hadapan orang yang ramai pada saat itu, karena dianggap ini pengecut, karena dianggap ini mungkin pecundang. Begitulah kira-kira ya, mohon maaf, begitulah kira-kira. Akhirnya apa yang terjadi di majelis-majelis pada saat itu, pedang di paha mereka. Sambil mendengarkan tausiah mereka membawa senjata, sambil mendengarkan pengajian mereka membawa senjata. Sayyidina Fakih Muqaddam mikir, ini nggak aman, kondisi seperti ini bahaya, sehingga akan aku robah ini keadaan pada saat itu dengan zuhud, dengan tasawufnya, dengan al-bu'ud anid dunia, menjauh dari dunia dan seterusnya, sehingga beliau condong kepada dakwah ilmu dan tazkiyah itu dia, sehingga dipatahkanlah pedangnya menjadi simbol kami tidak butuhkan hal yang lainnya, namun kita akan kembali kepada ilmu dan kepada zuhud dan tasawuf itu sendiri. Dan hal ini mungkin pada saat ini Anda tidak faham, tapi suatu saat nanti kalian akan faham, kata beliau. Syekh Ali bin Ahmad bin Marwan syekh min akbar syuyukh Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam. Bin Ahmad bin Marwan. Syekh Ali bin Ahmad bin Marwan itu adalah syekh beliau, salah satu syekh yang besar di antara guru-guru beliau. Kan yara dzaka'ahu quwwat idraki, yara quwwat idrak Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam yarju lahu makana kabira. Tatkala melihat kecerdasan, kepintaran, kecerdikan yang dimiliki oleh Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam, beliau memiliki perasaan ini anak akan menjadi orang hebat di masa depannya. Lama ra'ah اتخذ هذا القرار ظن أنه سيتصوف ويحتسن الحياة كما يفعلون بعض الصوفية في زمانه. Tatkala Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam memilih atau mengambil kebijakan dengan cara mematahkan pedang itu, agak pesimis di hatinya guru ini, di hati Syekh Ali bin Ahmad bin Marwan. Dia pikir, ini Syekh Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam sudah berubah ini. Dia pikir akan seperti ahli tasawuf atau yang lain, menyepi, kemudian tidak akan menjadi pemimpin ataupun tidak memiliki masyarakat seperti ahli tasawuf pada saat itu, menyepi beribadah menyendiri kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala lahu kunna narju an takun mithl ibn Fawrak, واحد من كبار العلماء, ولكنك أطفأت نورك يعني بهذا اللباس. Tatkala Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam mematahkan pedang itu, beliau dengan pesimis berkata, ya muridku, wahai muridku, anak kira ente akan lebih agung daripada Ibn Fawrak. Anak pikir ente akan lebih agung daripada ulama yang termasyhur pada saat itu, yang disebut-sebut di zamannya atau di zaman Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam. Tapi setelah aku lihat kebijakanmu ataupun terobosanmu dengan cara mematahkan pedang ini, anak harap sudah perasaan itu hancur dari hati. Faqala lahu Sayyidina al-Faqih, al-faqru fakhri wa bihi aftakhir. Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam langsung menjawab pada gurunya, rasa fakir itu adalah keutamaanku atau kebanggaanku, dan dengan rasa fakir itulah aku bangga. Wa bihi 'ala an-nafs wasyaitan antasir. Bahkan dengan rasa fakir itu ataupun dengan cara tasawuf inilah aku akan menang dari godaan syaitan. وما تركتكم امتعاضا, أنا غير ممتعض منك وتركتك, لا, أنا على عهدي في محبتك. Mohon maaf wahai guruku, aku tidak membangkang kepadamu cinta dan kasih sayangku atau takdirku tetap kepadamu wahai guru. ولا تبدلت بكم
شاء الله ما عمرك تتعنق بواحد آخر ما هو هكذا الأمر. Dan jangan pikir aku sudah berubah guru murtad daripada engkau, tidak, tetap cintaku dan takdirku kepadamu. فكان محمد بن علي الذي مات دون بدر. Namun dengan kekokohan beliau jadilah Muhammad bin Ali yaitu Sayyidina Faqih Muqaddam sebagaimana Anda dengar. مقدم القوم يسمونه المقدم ما حد يتقدم عليه ولا حتى جده المهاجر إلى الله. La ilaha illallah. Muqaddam, orang yang terdepan, orang yang nomor satu pada saat itu, bahkan lebih apa ya? Lebih utama atau lebih daripada kakeknya sendiri Sayyidina Ahmad Al-Muhajir. عمر العلم وقام به وأقامه في عظمه. Beliau yang menghidupkan ilmu di Hadramaut. وفي العبادة لا تسأل. Urusan ibadah nggak usah dibahas. الخلوات مع الله لا تسأل. Urusan khalwatnya dia antara dia dengan Allah nggak usah kita bahas, nggak usah tanya. فوق هذا جراعة وعمل وإنفاق ينفق في كل يوم زير من التمر والزير 360 رطل زيادة على 170 كيلو ما هو من السعودية يشتريها من تزرع وسط البلاد ويقوم عليها طلابه ومريدوه يعلمهم العمل والزراعة وينفق على المجتمع لتكون البلاد كلها في أمان. Tidak cukup di situ, bukan hanya ibadah. Beliau berusaha, beliau menjadi petani, beliau menjadi pembisnis, beliau menjadi orang yang ahli infak. Bahkan dikisahkan beliau itu menginfakkan setiap hari kepada orang-orang yang di sekitarnya lebih daripada 360 kilo. وخرج لنا علوي وإخوانه ومن في ذلك الصف الثقيل كل واحد منهم إمام وحده علوي بن الفقيه وإخوانه 5 ذكور. Dilanjutkan perjuangan beliau ini oleh putra-putranya, yaitu Sayyidina Ali dan lima saudaranya. أعجب من ذلك Yang lebih indah daripada itu, كانت تعتريه الأحوال عند الموت فيصطرم ويغيب عن الوجود ويرجع. yang lebih ajib daripada itu kata beliau, tatkala beliau mau wafat, beliau ini maibubah, artinya tidak sadarkan diri antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala dan sadar kembali. أفاق مرة فقالوا له من يخلفك يعني في مشيخة الطريق وتربية المريدين والقيام بأمور الناس من الخليفة عنك؟ فقال زينب زوجتي. زينب زوجتي بنت أحمد زوجتي. Jadi tatkala ditanya siapa yang akan menggantikan maqammu wahai Muhammad bin Ali, beliau menjawab istriku Zainab bintu Ahmad. إيش معنى هذا الكلام؟ Apa yang dimaksud oleh beliau ini? خلافة الفقيه المقدم في مرأة معنى أنه حتى النساء مثل الرجال وزيادة. Nah, ini akan menunjukkan masa iya makamnya Sayyidina Faqih Muqaddam dimiliki oleh wanita. Di sini akan menjadi tolak ukur bagi kita dan pelajaran bagi kita. Terkadang wanita lebih unggul daripada kita. متأهلة لخلافة الطريق وهي مرأة. Beliau pantas untuk menjadi syekh tariqah ataupun menjadi pemimpin tariqah padahal seorang wanita. مع وجود أولادها وجماعة من أكابر من أخذ عن سيد الفقيه المقدم واتصل به. Padahal putra-putranya Sayyidina Ali dan seterusnya ada, dan pengikut-pengikutnya murid-muridnya daripada habaib pada saat itu ada. Tapi dipasrahkan makam itu kepada istrinya yaitu Siti Zainab. ولهذا فالفقيه المقدم بحث طويل فين بنجي وفين بنقف ما يمكن ما نقدر. Oleh karena itu kalau kita cerita tentang Faqih Muqaddam ini ibaratkan lautan yang sangat luas yang tidak berujung dan tidak bertepi, bingung kita mau mulai dari mana dan berhenti di mana. حبيب حامد بن محمد بن سالم السري كان عندكم هنا في جهة ياوة دفن بمالان عليه رحمة الله. ابتدع السلف بقصيدة عجيبة. Beliau Habib Hamid bin Salim bin Muhammad Asyiri, salah satu habaib dan ulama yang meninggal di kota Malang, beliau mengarang qasidah. لما قاله فيها كالفقيه المقدم بن علي في القوم لؤلؤة جوهرية مثلها معدوم مثلها ما نفضل أحد مثل أبو علوي. Beliau mengatakan kalau kita bicara tentang maqam dan kedudukan Sayyidina Faqih Muqaddam, perumpamaannya diibaratkan satu lu'lu' atau mutiara yang sangat indah dan besar sekali, indah dan mahal, sehingga nggak ada tandingannya. Artinya malas saya, ada bingung saya mau bicara dengan siapa kalau bicarakan tandingan daripada Sayyidina Faqih Muqaddam ini. يقول فيها أيضا في معنى مهم لنا ونحن بعيدين في ظاهر الأجساد عن ذلك الموطن. يقول عشت في حبهم بالحس والمعنى صار جسمي هنا والروح في الغنى دائما عن مناطقهم أنا أروي فهناك من هو في تريم وهناك من تريم فيه الله يجعلنا ممن تريم في قلوبهم إن شاء الله. Amin. Dan beliau walaupun kita ini ya untuk tafaulan ya untuk membangkitkan semangat kita walaupun jasad kita di sini, kata beliau
beliau mengatakan dengan rasa cinta sehingga jasadku ada di sini, ruhku di mana di sana.